Langmepi amang along ningkan isek pen iphu Longbui Sarpo aphan kachethap kachejirdam. Bromeswar Singnar ningkan kimi ning karong ave, ahem kopuson pen lone met chopidet. Rong asar GB Bromeswar Singnar ahem kopi kopuson pen lone patumi arni kangsam apor along met chodet pusi nelitum pherangke athengno birta nangpale. Lasonsi pherangke athengno nangkethandun ateng ke labangso met kechodet ahem along penang an hormu hortar lapen pe ari tangka maha an sitame nahok-etlo pusi nangchethandun. Sorkar pen nangkerap nangkepi solar haihui an sitame met chopon laplo. Lapen hem arlo kedo-an ahormu lasonsi mobile, documents, pe ari, huni phukok, hormu hortar lapen hem kachikimji aphan kachobirti atangka 22000 atangka sitame met chopon-etlo pusi nangthandun. Non kesung thektik le pe ari sitame ebang along chingthang plap anchotlo. Lasi non jasemet pet prapjin pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC mate Education IC EM Richard Tokbi aphan nangrap-vek tha pusi kesung kephodet atum lapen rong arat atum sitame nangchiningridun. Lapen komatne atum jongsi ning kimi pen kerapdunji pulote labangso number along humriknon, 8822455914, SBI account, IFSC code SBIN0009403, account number 3877 Manja pen nangkelo abirta Kiron Hanse, News Desk Report, Pei News. To pini nelitum, nanglitum la pherangke atum aphan nelitum la rong isi hoi pen pachinidunji alam ke bang lapen lo. Patumi arni kangsam baji 4 ra chitim apor malom nelitum kadokave rong isi sitame along, elong adim mane party kecho poisa lo hap do-et ajok lapen te ladak ahem asor atum ta inut ta avedet ajoksi la 4 baji achitim lo kedi. 4 and half laso apor malom si labangso me koson pen lone la paghor along pensi me bang lagi loklo. Labangso me lagi lok pen amatsi penang an kadokave la hem do-an sitame chodetlo. Patuve labangso apor lasi. Non nelitum pherangke atum aphan nangpachinidunji alam ke bang ke lang lo, nanglitum kadokave la video sitame nanglitum pherangke atum sitame ladak ke lo. Nelitum la rong isi, rong kadokave rat pen nangchiningridunji pen, nangchiningridunji alam ke bang ke lang lo. Alanglitum non apor kesung hektik lo, alanglitum kiri di pinthangi bang sitame la. So-arlo sitame do lapen bihek thelo sitame do. Lasi non apor bang alanglitum kecho kejun aphan ta thangta avelo lapen chingri lapen kecho kethak atum ta avelo. Lasi dak non Duarbagori MAC la ilitum ningje chetri alangli sir EM kehai alangli Richard Tokbi alangli alangliphansi neli kadikrim lo alangli labangso abirta chini pen alanglitum aphan kerap kajir si ilitum rong isi sitame kerap thangpidun. Aphrangsi nangli men chethan ik ta? Neli men Bromeswar Singnar. Tangte la nangli hem me kechodet aphuthak bang nangli than pachini tha? Neli hem me kechodet aphuthak bang la nelitum sai chonda dam dam dia. Neli hem oso aki bisi bang, ketun dang hem me kethor. Kelok, labangso me kethor amatsi, ketun dang hem along me parabik lok amatsi la hem pian tar me nangchepik dam. Te patumi la me kecho ko-an apor along si me kecho lo? Labangso hem me kecho apor baji 4 ra chitim. Laso apor along si me kecho di. Tangte labangso me cho kechopon ke kopi pi kanahok lo ne? Kanahok abang ke lahelo phule phokok pen dang lok te ri gotei document koyonto solar sorkar pen nangkeron solar anta ya ko neli mena kachik ya kachenam solar lapen phone 10000 a phone anta neli phone anta chopi-et lo lapen oso chobirti apoisa 12000 lapen neli chobirti dun choma jiso 500 poisa anta lahai anta chopon ik lap lo. Angton me cholap lo. Me cho ik lap lo. Tangte la non kikhi bom Education EM la Richard akehai along nangli pini chiningridunji ason doji me? Oh, la sir, EM sir Richard Tokbi aphan chiningri pu la nelitum aphan nelitum kesung thektik along labangso non kesung apor ahut nerapdun ason pu la alangliphan chiningri pon lo. Nangrap-ik tha. Nangrap-ik tha. Choi lo. Arkoi achiklo niphai 2 arni Nijang Karbi Anglong Langmepi amang along aningkanvang ason iphu Longbui Sarpo aphan chethok chejirdam. Iphu Longboi Sarpo aphan ningkan isi kachoti kesok sang thesere thekombong lapen aron atang pen chardom charipon. Labangso amei along Rongphli arong chingrumsi Iphu Longboi Sarpo along non ephrang kevangjilang aningkan kemesenji aphan chardom charipon. Arong amen lake Jorbe arong, Sarthe Terang arong, Sarbura Terang arong, lapen Sarthe Hanse arong. Lapen ladak Langmepi amang arat atum non kacharibom akehai Kopili constituency MAC Pawan Kumar aphan kachiningripon. Longboi Sarpo kedam kevang atovar nangkaselam-piji aphan. Lapen alohi aman pen kachetongdun rong asar amen lake Harsing Bey, Sing Terang, Bonglong Terang, Sing Terang, Kangbura Hanse, Bhokto Hemari Kro, Babusing Tokbi, lapen ongdung arat atum chetongdunsi mesen pen chardom charipon. Arkoi tarik hini pini kevang alamthe abangke nelitum ladak nelitum sar bangphli, Langmepi amang, Jorbe arong, Sarbura Sarthe Terang arong, Sarbura Terang arong, lapen Sarthe Hanse arong, nelitum sar bangphli ladak kevang alamthe aphuthak abangke lahelo, nelitum ningkan arjo ningkan arji dak sai chotiki, nelitum sar bangphli arat sai chotiki. Lasi Phu Longboi Sarpo aphan sitame nelitum sok kimi, sang kimi, thengthe kimi, lahai kebi papanong do. Lasi laso aphuthaksi nelitum dak kevang, laso thengthe kimi, sang kimi, lapen nelitum sang kimi, thengthe kimi lahai nangkepi nangkethon si nelitum Phu Longboi Sarpo ahong pharla along nelitum kevangsi Phu Longboi Sarpo aphan alang kechui aning ahang kachohang he setame nelitum kethikpi pensi nangkethon si vang. Lapen nanglitum ladak kevang komatku aningkan pensi kevang chenglo? Lapen ko-an aningkan ko ladak kevang ta? Lapen ladak kevang pen kopi angcheng ko? Nelitum ladak kevang cheng ke 2003 aningkan pen chenglok pini an lo ladak ke kevang tang ke si. Laso kevang pen angthek kelong ke nelitum, laso kevang pen angthek kachelong dam ke lahelo, nelitum havar aphan, nelitum arat aphan Phu Longboi Sarpo along kevang dak kangdu kardom nirjang pen chenglok, thesere thekombong pen chenglok, angton kevanpi ale abangke nelitum kardom tin sitame nelitum aphan kechoklem kechodam avarsai sitame nangpi, lapen kethe kere amukha sitame nelitum aning thin pare kacharli osomar aphan sitame pachingthur, teram pachingthurlo. Lan parata choklem chodam amu-an sitame kiti miti sok sang sitame nelitum long, lapen ladak kevang pen nelitum akesung thangnat ave, lapen dak kevang cheng abangke pini ason, pini ason thesere thekombong pen nirjang thu pen dang kangdu kardom cheng ke dak Terang arong, Sarbura Terang arong, Sarbura Terang asu, Sing Terang pu abangphu ahem pensi dak nangkebar cheng, lapen nelitum akurusar kachenep ke Puthepi pen, alang nelitum akurusar amen ke Hemari Kro, alangli helo, lasi nelitum vang rapetlo. Halaso arni pen pini an nelitum mane la ningkan kethom ma ke asap keso dun-e asap so nelitum kedokok katora pen dokok ma vangve, lasi non ningkan kethom kechok thu along pini ningkan pi nangkepleng thong si nelitum la ningkan kethom stop check masi pini siang puji pangcheng dolo. Lapen la chot kali nelitum ningkan vang aphrang aphrang kevang ke pini ason vangpo, pini ason vang ke pini ason ke nirjang thu pen ardompo ba vanpipo, thesere thekombong vanpipo, pini ason vang ke nelitum ako karkli kapheju bi gu pen ta ardom det. Sa pini vang ke menmen mane la ningkan kimi Rongker aphrangsi klem masi Rongker aphrang lasi abang akli lo Rongker aphi si nelitum si mang lalo. Ta asap abang nangcherapdun te pu abang nelitum ning ringtung, athe nelitum keduk ke lahai si lapu chirung jer jer asap sap chirung pensi nelitum kaita chepadordok. Laso ajoine apotsi nelitum pini ason laso kangthir aron mate nirjang thu pen ardom ardipo pen apason karkli aron klem titi tangka kave ajoine si nelitum pini aningkan abangke klem pen edalo. Anchot neli ahin pen kapachini alamthe lapen ke labangso a-news akorte atum aphan an seta neli ansose alangtum nangkachepadokdun pen kevang apot alanglitum aphan suri suri ahirjume neli ning aklong pen Arnam ahirjume pi pen neli nangkepasing ton kardom.